Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík Januwari 2025, mongolbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorar fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi cén hóboror surhí ókkol. Rohingya ókkolore nizor decót férot dibar babote Bangladecór boidecór uzir loiyóre Cinar embassador dol óiye. Atonkbadi Mog bagi cóo miliyóre Rohingya ókkolore jenosaid goijjé dé híinore IIM e tazarot goríbou hoiyé. Atonkbadi Mog bagi ókkole toón ókkol kobza gorí baade ehóne Bangladecór doijjat mazé mas saáde but ókkol lot faile dóri loizargói. Boidecór hóboror surhí. Israil ar Hamas loiyóre ceasefire ói baade Gazzat mazé malor garí ókkol góliyóre modot gorér. Hóboror húlasa. Bangladecór boidecór uzir Muhammod Touhid Hussain ar Cinar embassador Yawen loiyóre Januwari macór 19 taríkor din binná boidecór uziror ofisot mazé dola óiye dé híyan zana giyé. Hítara duní zone Cinar mazé foóila sófor goríbou dé híba 2025 son Januwari macór 20 tarík lóti Januwari macór 24 tarík foijjonto tákibou. Dunú decór codori ar Rohingya ókkolore nizor decót férot dibar babote mocuwara goríbou hoiyé dé híyan boidecór ofisor elannama mozin zana giyé. Bangladecóitta ókkololla sóiyi demokresi loiyóre ham gorí zadde híyanore torki goríbolla Cinaye lagatar modot gorí zaibou buli Cinar embassador Wawene hoiyé dé zana giyé. Bormar decór hókumote adamai goríyóre bola zuri Rohingya ókkolore jenosaid gorí decóttu niyolai diyé dé hítarare Rohingya ókkolore nizor decót mazé wafes fírai loi zaibar babote Cinaye tíaiyóre ham gorí zaibou hoiyé dé híyan zana giyé. Bangladecór boidecór uzir Touhid Hussaine hoiyé dé, Bangladece hár thaimot mazé Cinar folosire fosón goré. Ar muúmikká aiyé dé thaimot mazé dunú dece miliyóre ham gorí zaibou dé híyanor biccác loiyóre ham goríbou buli Bangladecór boidecór uzir Touhid Hussaine hoiyé dé zana giyé. Cinar embassadore Bangladecóttu gula gala ar nasta ókkol Cinat mazé loizai faribóu dé híyanor ezazot faiyóre bicí cúkuriya goijjé dé híyan zana giyé. Atonkbadi Mog bagi cóo miliyóre Rohingya ókkolore jenosaid goijjé dé híinore Komi Somagor Bormar taallukoti tazarot goré dé tonzim IIM e tazarot goríbou buli Bangladecór midiya BSS ot mazé Januwari macór 19 taríkor din hoiyé dé zana giyé. Atonkbadi Mog bagi ókkole bena hosúr zulúm ottasar ar jenosaid goijjé dé héçe Rohingya ókkoló cámil asé hoiyóre IIM or dhoóñr zimmadar Nikoles Kumjane tazarot gorí zai baade hoiyé dé híyan zana giyé. Ehón Arkanot mazé 80 gunnúa atonkbadi Mog bagi ókkolor hókumotot aái zaigói baade atonkbadi Mog bagi ókkole endilla zulúm ottasar gorédde híyan Rohingya ókkole bordac gorí nofarer buli bicí perecanir sáñte hoiyé dé híyan zana giyé. Bormar taallukoti tazarot goré dé tonzim IIM e Bormar militari, atonkbadi Mog bagi, aró oinno oinno ze dái óibo ók, Rohingya ókkolore jenosaid goijjé dé óile híinor babote tazarot gorí zaibou buli Bangladecór boidecór uzir Touhid Hussain loiyóre dola ói baade hóboror midiyat mazé Nikoles Kumjane hoiyé dé híyan zana giyé. Dijital zobanar teknoloji ókkol estemal goríyóre ar socal midiyar fothó ar sábut fonna cóo tazarot gorí zaibou hoiyé dé híyan zana giyé. IIM hoóde híba duniyar kanunor hélaf zulúm goré dé hítarar babote tazarot goríbolla 2018 sonot mazé bainné dé uggúa tonzim. Jenosaidor zoriya Bormáttu Bangladecót mazé 12 lakor uore Rohingya ókkol niyoli aái zagói faijjé buli Bangladece hoiyé dé híyan zana giyé. Bangladecór boddoijja loiyóre bazé asé dé Maundu ar Busidong elakare atonkbadi Mog bagi ókkole kobza gorí baade ehón Bangladecór doijjat mazé mas saibólla zade zailla ókkolor but ókkol atonkbadi Mog bagiye lot faile dóri loi zaiyóre Bormar hékule bon gorí raké dé híyan zana giyé. Bangladecór zailla ókkol Bangladecór hékule mas saibólla zaile Atokbadi Mog bagi ókkole ejazot nái buli hoiyóre bekanuni dóri loi zaiyóre bon gorí raké dé híyan zana giyé. Atokbadi Mog bagi ókkole becbák elzam dedde mas saáde hítararé bekanuni Bormár hékule 40 hát yáto 50 hátor bútore góliyóre dine raite mas saibar ejazot nái buli hoiyóre Bangladecór zailla ókkolóre dóri loi zaiyóre bon gorí raké. Ar endilla gorí Nil doijjat mazé mas nosaibólla atokbadi Mog bagi ókkole mana goijjé. 2024 son lóti Bangladecór zailla ókkolór mas saá bicí óigiyoi hoiyóre atokbadi zalem Mog ókkole 50 son lóti Bangladec íttar zailla ókkolór but dóri loi zaiyóre bon gorí raikké dé híyan zana giyé. Bangladecór zailla ókkol Bormár hékule háñi surata ar nolboinna dháke zaiyóre mas saár buli hoiyóre atokbadi Mog bagi ókkole elzam diyé dé híyan zana giyé. Arkanot mazé Bormár militeri hókumot tákite endilla goríyoré Bangladecór zailla ókkolóre dóri loi zai bon gorí raikké dé héndilla nái. Ehón zalem Mog ókkole Bangladecór zailla ókkolóre bicí zulum gorér buli zailla ókkole hoiyé dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Gazzat ceasefire ói baade Folostini ókkol nizor górot mazé wafes zai baade 10,000or bicí zohóm faiyé dé héndilla manúic ókkol lot faiyé dé héçe 62 zon Folostini mora faiyé. Hondilla sábot ókkol lot faiyé buli Gazzar hefazoti edaraye hoiyé dé híyan zana giyé. Gazzat mazé Folostini ókkol accíl dé hítarar gór duar ókkol Israilor zalem fous ókkole 15 mac lóti bumbari goríyoré báñgi súriyoré luksán gorí félaiye. Folostini ókkol ehón hána fina sára nizor báñga súra gór duar ókkolor mazé zaiyóre táke dé híyan zana giyé. Ceasefire ói baade uttor Gazzat mazé dorkari modot dibolla 600 háñsa-háñsi terak gari ókkol modot loiyóre góille dé híyan zana giyé. Gazzat mazé Israilor zalem fous ókkole larái goríyoré 47,035 zon Folostini mari félaiye. Aró 1,11,091 zon Folostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 son lóti 1139 zon mari félaiye dé asé, aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddur. Ar beci sóiya ar fúnaiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.